Yeah. Really can't stand listening to this IFB. All right. This seemed to have quieted down slightly. Let's go. Look, just looking at the bridge. What are we doing? Rearranging traffic patterns. Coming off the Manhattan Bridge, Manhattan side. Yeah, I didn't get the email on this. Right.